Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 19 tarík Me 2024, roibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkanor Búdirong cóoror mazé ehónor thaimor mazé furi ulustan goijjé Rohingyar górbari, moijjé becá-becí Rohingya gai. Arkanor Búdirong cóoror Tamicong hoóde énanor Rohingyar hórkoti uggúare guli mari gáil goijjé Mog bagiye. Búdirong cóororé sáf gorí furi ulustan goijjé dé énalla bóli NUG r hotá hoiyér elan. Bangladecór hókumotor zimadar loi UNHCR loi mocora Rohingyar wafesi babote. Hóboror tofsil. 17 tarík Me 2024-or hálotor mazé Mog bagir torofóttun becá-becí Búdirong cóoror mazé hámela ókkol gorí aiccé dé ibár mazé Rohingyar gór sáf gorí furi ulustan gorí félaiyé bóliyóre yó hoiyé. Endilla Búdirong cóoror mazé asé dé 1 lombor Mahalda, 2 lombor Mahalda, 3 lombor Mahalda, 4 lombor Mahalda, 5 lombor Mahalda, 6 lombor Mahalda, 7 lombor Mahaldar mazé accíl dé Rohingyar góroré Mog bagir torofóttun lonca ókkol, mizal ókkol maronor zoriya sáf gorí Rohingyar gór furi sái óigiyoi bóliyóre yó Búdirong cóorottún ARC mazé Rohingyar hórkoti goiyé hoiyér yó asé. Endilla Mog bagir torofóttun becá-becí maijjé dé íbar mazé yó 30 zonor uore Rohingya moot óiye dé dó, 300-400-or uore Rohingya gáil óiye bóliyóre yó hoiyé. Endilla arekkán hóborottún neli aiccé dé modin 200-or uore Rohingya moot óiye dé dó, 700-or uore Rohingya gáil óiye bóliyóre yó hoiyé. Arkanor zobinor uore 17 tarík Me 2024 raitor 1 bazer dé thaimor mazé military council loiyóre Mog bagi loiyóre maramari óiye dé ibár mazé Rohingya ókkol morode endilla zagar mazé maramari óiye dé bóliyóre yó hoiyé. Endilla Mog bagir torofóttun zobordos maijjé dé íbat Rohingyar moot gáil óiye dé dó, Rohingyar górbari furi sái óigiyoi dé énanolla bóliyóre 18 tarík Me 2024-or hálotor mazé yó endilla becá-becí Arkanor Búdirong cóoror mazé maramari ói aiccé bóliyóre yó hoiyé. Endilla becá-becí Rohingya ókkol zaga lariyóre ziyólhánar muúntu zaga loiyé dé éntun becá-becí Rohingya ókkolóre Mog bagir torofóttun oinno zagar mazé ligiyógoi bóliyóre yó Búdirong cóorottún hoiyér yó asé. Endilla ziyólhánar muúntu zendilla manúic ókkolóre endilla oinno oinno zagar mazé sára diya foribó bóli hoiyóre Mog bagir torofóttun ligiyógoi dé bóliyóre yó hoiyé. Yar age yó Kiprang, Jobo, Baguna, Lichong, Lobadok, Luingadong, Kuaindong, endilla Kuriyan farar foijjonto manúic ókkol Búdirongor eskulot accíl dé endilla Rohingya yó becá-becí gáil óiyóre perecanit asé bóliyóre yó hoiyé. Arkanor Búdirong cóoror mazé 16 tarík Me 2024-or hálotor mazé Mog bagir torofóttun Rohingya ókkolóre dakaiyóre miting goijjé dé íbar mazé Mog bagiye hoiyé dé kiyó hoilé tuáñrattún fara sári oinno zagar mazé sára luwa foribó, añárattún Búdirong cóororé kobza gorá forer mottor hoiyé mottor. Endilla háñt duañgor manúic ókkolór torofóttun elan goijjé dé kiyó hoilé añára hoçé zaiyum, añára nizor fara, nizor gór, nizor dec sári honikka nozaiyum hoiyé dé ítalla bóliyóre 17 taríkor raitor mazé Mog bagir torofóttun ettóttor hádasa ókkol Rohingyar uore gorí aiccé dé enánoré buzá zar bóliyóre yó Búdirong cóorottún hoiyé dé yó asé. Arkanor Búdirong cóoror hálhaliyót ehónor thaimor mazé becá-becí komzur tái foóñiccé goi bóliyóre yó Búdirong cóoror Rohingya uggúaye RFA mazé yó zanaiyé dé yó asé. Mog bagir torofóttun din bodin Rohingyar farar uore hámela ókkol gorí aiyér dé íbar mazé military councilor maincóre marer bóli hoi hoi hoiyóre yó Rohingyar górbari furi sái gorí félar bóliyóre yó Rohingyar activist Ko Nwe Selengor torofóttun ó ehónor thaimor mazé Twitter, Facebook page-or mazé likíyore aiyér dé yó asé. Dec duniyar Rohingya ókkole elan gorí aiyér dé kiyó hoilé endilla Rohingyar activist ore nomati boi táikke dé enanolla bóliyóre koumor bece ekkán ocánti bóliyóre yó hoiyé. Búdirong cóoror mazé ettóttor hádasa ói zargói dé, edún Rohingya gór furi sái gorí félaiyé dé, edún Rohingya mari félar dé dó, edún Rohingya gáil gorí félar dé dó, edún Rohingyare aza félar dé dó, aijjó foijjonto honókkan Rohingyar bála decision neli noaiyér dé ítalla bóliyóre dó, endilla Rohingya ókkol besára boni giyé dé enanolla bóli Rohingyar becá-becí perecani bóliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Búdirong cóor report. Arkanor Búdirong cóoror mazé asé dé endilla zaga ókkolor mazé 17 tarík Me 2024-or hálotor mazé military council loiyóre Mog bagi loiyóre zobordos maramari óiye dé íbar mazé Búdirong cóoror Timmin Cong hoóde énanot Kepyodong, Nakaindong, endilla zaga ókkolor máze yó beca beci maramari ói aiyér dé, ibár máze Rohingya musolmanor fua uggúa yó beca beci zohóm óiyoré gáil óiye buli yóre yó hoiyé. Endilla Kepyodong uddú, endilla Nakaindong uddú, Timmin Cong hoóde fara ininor máze Mog bagir torfóttun zaga loiyóre din bodin Rohingyar uore yó hámela gorí aiyér buli yóre yó hoiyé. Endilla Mog bagir torfóttun Kepyodong hoóde fara ininor máze ehóno thaimor máze Rohingya ókkol asé dé, intu nalai dedde dó Rohingya ókkol no noledde óile yó beca beci guli marer buli yóre yó hoiyé. Endilla guli mari bade zodi Rohingya ókkol áñçi no faredde óile yó saf gorí baijja mari felaiyum hoiyóre yó dómki wagera der buli yóre yó Timmin Cong uddú endilla Coprodong Rohingyar hórkoti goiyé ARC máze zanaiyé dé yó asé. Endilla Mog bagir torfóttun ehóno thaimor máze military council ore cán gorer buli hoiyóre Rohingya ókkol din bodin marat asé dé, enanolla buli yóre Arkanor Rohingya ókkol ikká zai no farer, ukká zai no farer, hoóikka zai tákitam buli hoiyóre yó Timmin Congor manúic ókkol ehóno thaimot beca beci perecanit bazi giyói buli yóre yó hoiyé. Yián óiye dé Timmin Cong report. NUG torfóttun zimmadar loiyé dé ére Rohingyar hórkoti zannúa loiyé U Aung Kyaw Moe hoóde ibár torfóttun ehóno thaimor máze Inglicot lekíyore statement ekkán bair goijjé dé yó asé. Endilla Butidong cóoror máze larái gorér buli hoiyóre laráir zoriya beca beci Rohingya ókkol besára ói zargói dé, Rohingya ókkol bari fura de féladde, enanor babote yó Aung Kyaw Moe torfóttun hoiyé dé yó asé. Larái goitté decót kanun asé buli yóre yó hoiyé. Endilla dui din foijjonto ódde Mog bagir torfóttun Butidong cóorot asé dé Rohingya ókkolore dakai loiyóre miting goijjé dé ibár máze endilla Rohingya ókkole miting ibáre cántir torof loi gosí no loi dé ítalla buli yóre Rohingyar gór bari furi luksan goijjé dé enanore yó Aung Kyaw Moe torfóttun lekíye dé yó asé. Endilla ei Mog bagir torfóttun Butidongore kobza goríbolla buli din bodin ó tarár torfóttun iccá ókkol gorí aiyér dé enanolla buli yóre Arkanor zobinor uore Rohingya ókkol baki asé dé ítarar honókkan cánti dahá no zar buli yóre yó NUG r nengengkari wenji zena Aung Kyaw Moe torfóttun hoiyé dé yó asé. Ehóno thaimor máze Mog bagir torfóttun beca beci ocánti ókkol di aiyér dé éçe bútore Butidong cóorot dó Mondu cóoror máze yó beca beci ocánti di aiyér buli yóre yó Aung Kyaw Moe torfóttun hoiyé dé yó asé. Ar dhagor torfóttun hóbor ókkol neli aiyér dé kiyá óile Butidong cóoror Borbazar zennán asé enanore yó fura di sái gorí félaiyé buli yóre yó hoiyé. Yián óiye dé NUG and Butidong report. 2017 máze military hókumotor genocide honor zoriya 10 lakor uore Rohingya ókkol Bangladecor zobinor uore sára loiyé dé ítarare wafesi donor babote UNHCR or zimmadar Bangladecot asé dé íba loiyóre dó India dó China loiyóre miliyóre endilla Bangladecor bidec wozir Doctor Hasan Muhammad loiyóre mocuwara goijjé buli yóre yó hoiyé. Endilla Bormar máze ehóno thaimor máze yó 17 uore hátiyari dhai ókkol ói aiccé dé ítalla buli Rohingyar wafesir mamalar babote beca beci dure zargói buli yóre yó Hasan Muhammador torfóttun hoiyé dé yó asé. Bangladecor bidec wozir loi UNHCR or zimmadar loi mocuwara goijjé dé íbar máze Rohingyar wafesi bála torikar babote cántir torof loi mocuwara goijjé buli yóre yó hoiyé. Endilla Bangladecot asé dé dukkíta kemor máze yó Rohingyar fuainde elóm ókkol fori faribólla buli yóre dó bála torika loi ham gorí faribólla buli yóre yó UNHCR or torfóttun mocuwara goijjé dé enanor fúañti ana Bangladecor zobinor uore Baisancor diyat asé dé Rohingyar babote yó UNHCR loi Bangladec loiyóre mocuwara goijjé buli yóre yó hoiyé. Yián óiye dé Bangladec report. Dec duniyat asó dé Rohingyar activist, leader, zimmadar ókkol, hár gorí Arkanor Rohingya gínolla beca beci dua goró, zeddúr faro eddúr koumolla ham goró. Ehónor thaimot Butidong cóoror hálot beca beci komzur ói giyói. Rohingya ókkol ikká zar, ikká zar, honó zaga no fafán ói giyói goi. Mog bagir torfóttun zaga lari der hoódde, enanor babote yó Rohingyattún andacá ói giyói. Kiyólla hoilé yar age yó Mog bagiye zaga lari der buli hoi beca beci Rohingyare mari félai de, enanor andacá Rohingyattún asé de ítalla buli dec duniyar muúntun onora tuli dóro. ARC News ore soiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.